Tabs, forward ka ata. Lalo yung motor mo kaya po to, mawala yun. Gusto lang naman ako pumungin eh. Wachoy bapang Rosken, Renz. Wachoy ya, paurot ko sana eh. Sige, iba pa ron. Boss Tabs, papingis na naman ba? O sige. Usang yan eh. Okay, Tabs. Ay, iba pa ron. Usang kita. Forward na. Wala pa kayo. O, sige. O, wap. Di pa forward. Palita customer Renz. Wachoy bapang Ron. Ayan. Oh, nanong kupit mo? Tabs. Fitted po. Fitted. O, sige. Yan. Alayo! Hinalag yun! Ang kayo? May alayo, nag-side mirror nyo! Sabi ko kaya kayo kasi, ba't tingin motor ko yun? Ako na nga ba't kami eh.